تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, utamanya Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Izzuddin Faurak, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat dan yang kita hormati Kiai Sulaiman, minangka pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè abdhi ènto' abdhi tor molja'aghi. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, undangan rahimakumullah. Jam ampon 3.30. Sakejjhâ' aghi' ampon kol 4, pas teppa' ka asar, co'-ngonco'. Dhâri ka'dinto dhân ghulâ tidak mau bertele-tele, dhân ghulâ terro madhâpa' dua hal. Èngghi? Nèka dâ' sè sala, bânnè salana kiyaèna, bânnè salana panitiyana, bânnè salana orèng sè rabuwâ, kèng alhamdulillah ghi' bhuru èparèngè ojhân. Èngghi? Bânnè salana Allah, adâ'. Allah ta' sala, jhâ' wat-magawat. Adâ', kèng ghi' bhuru èparèngè ojhân. Tandhâ jhâ' ojhân, kaulâ bân ajunan ghi' bhuru pola kalabân tandhâ ojhân, kaulâ ajunan èpaghâmpang rejekkèna. Amin. Eho, ta' osa eho, ta' osa eho. Sowara tadâ'. Para rabu, sih. Jujur ghellâ'. Para rabu, dhân ghulâ terro mator ka panjhennengngan dua hal. Èngghi? Siap mamarè? Ayo. Tèghâl jâ-kajâ. Makè la ta' patè nyawa. Sowara parappa'na sowak. Pertama, kaulâ ajunan selaku orèng seppo, tantona andi' arebbhân ana' ka'dinto terro èpadhâddhiyâ manossa sè lebbi saè, lebbi bhâghus tèmbhâng rèng seppo. Bhender napa bhunten? Bhender? Jujur, sampèyan. Pakellar rèng teppona ka'dinto orèngnga ta' saè. Pakellar orèng seppona ka'dinto rajâ dhusa. Tapè rajâ dhusana mellerra ka'dinto orèng seppo tadâ' carètana terro èpatorona ka ana'. Bhender? Ana' terro èpadhâddhi orèng molja, ana' terro èpadhâddhi orèng saè. Coma, nah, bâdâ coman nèka. Ana' nèka mon terro saèya, jhâ' pajhâu dâri duwâ' kennengngan. Ka'emma, Kè Musleh? Lembaga pendidikan, satu, dua, tempat ibadah. Ghenna' la. Madrasah bâdâ, masjid bâdâ. Madrasah andi' èlmo ma'lè tao abâ'na ibadah, masjid ngamallaghi èssèna madrasah. Jelas? Mon èpajhâu dâri duwâ' panèka, musibah akan terjadi selanjutnya. Musibah apa yang akan terjadi? Satu, orèng ka'dinto mènabi jhâu dâri pendidikan, bisa saos kalakowanna ka'dinto tidak bisa dipertanggungjawabkan. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dhimèn ka'dinto para rabu, pernah sèttong bâkto atapa. Mon lakona rèng lambâ' nèka atapa. Kèng rèng samangkèn atapet. Èngghi. Atapa, tapa terros, riyadhah terros. Panèng-onèng bâdâ sinar dâteng. Sinar nèka pas bisa abhânta, pangoca' sanèka, "Abdul Qadir, engko' rèya pangèranna kakè." Wah. "Engko' rèya pangèranna bâ'ân. Ghân satèya bi' engko'. Apa sè èwâjibbhâghi ka bâ'ân, ta' osa lakonè." Abdul Qadir Al-Jailani jhâ' rèng andi' èlmo, langsung beliau, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bâ adhâbu, "Ondur kakè, wahai laknat Allah." San pon èpakon ondur sareng Syekh Abdul Qadir, sè sinar nèka ngoca' sanèka, "Eh, ma' tao jhâ' ko' sètan." Dhâddhi ta' nèng co-koco. Ma' tao bâ'ân jhâ' engko' sètan nèko. Napa ca'èpon dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Manossa sè palèng semma' ka Allah, sè palèng bhâghus ka Allah, sè palèng paraddhu ka Allah hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhinèng Nabi Muhammad asholat, dhâri sakèng bhâjhengnga asholat, hatta tawarramat qadamahu, padâna otabâ sokona sampè' bârâ ghârâ-ghârâ asholat. Engko', yâ, pon Syekh Abdul Qadir, engko' arè ghi' ta' ètemmo jhâ' paraddhu ka Allah. Engko' arè ghi' ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Pas bâ'ân nyoro engko' soro jhâ' alakonè kawâjibhân, berarti bâ'ân bânnè Pangèran, bâ'ân rèya sètan. Pangoca' sè sètan, iyut. Paham? Mangkana sampèyan ajhâr èlmo, malè andi' panyekken, malè andi' filter. È dhâlem Al-Qur'an, sè èsebbhut è dhâlem Al-Qur'an ka'dinto para rabu, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ka'dinto ca'èpon Syekh Fudail bin Iyad, apa yang dimaksud dengan ahsanu amala? Kalakowan sè palèng bhâghus, iyâ rèya kalakowan sèttong sè bhendher, duwâ' sè èhlas. Bhendher ta' èhlas, korang nilaiya. Èhlas ta' bhendher, ètola'. Bâdâ orèng rowa bâtal, wah, ngoca' marè abhâjâng sobbhu, polana dhâng-lodhâng, nyan. Abâ' la marè mandi, abâ' la ghântheng, abâ' la seggher, pong-pong èhlas, pas abhâjâng duwâ' raka'at marèna sobbhu. Orèng wah ngoca', "Bhâjâng apa jâ bâ'ân?" "Bhâjâng sonnat, yâ." "Bâ, ma' bâdâ bhâjâng sonnat marèna sobbhu, yâ?" "Oh, jâ bâ'ân ta' ngajhi, padahal jârèya sè ghendheng." Bhender. Nèka sè èkamaksod dhâbuna kèyaè ghellâ', "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Nèka sè èkamaksod. Abhâjâng. Imamè, ma'momma tello'. Sè imam ta' andi' èlmo, sè ma'mom padâ ta' andi' èlmona. Budhu. Pabhâjâng. Allahu Akbar. È budi, Allahu Akbar. Wah, ternyata ma'mom sè nga'-tengnga'an paèta manco'è cekcek dâina. Betal, kan? Wah, caca sanèka. Ta' tao jhâ' rèng abhâjâng, iyâ. Korang ajhâr. Sè bâdâ è kiri atolè ka kanan. Mon abhâjâng jhâ' abhânta. Arè padâ gendheng, arè. Èngghi. Sè kananna atolè ka kiri. Yâ, bhâtal kabbhi rèya. Padâ bhâtalla. Imam, alhamdulillah, padâ budhuna. Patolè ka budi. Dhâddhi ko' ghun karè kadhibi' rèya. Lobâr. Abhâjâng mayyit. Pawat magawat. Ca'an. Allahu Akbar. Paha ruku'. Orèng matanya, "Ma' bâdâ bhâjâng mayyit anyar, yâ? Ma' aruku', yâ?" Eh, dâ' remma biyasana. Pa' kalè takbiran, bâ ngolok salam. Pangoca' sanèka, ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa. Dhâddhi mon ta' èruku'i ta' bisa. Jadi gendhengnya. Apa makè mimpin tahlil mon ta' tao? Ngèrèng tahlil mangkèn nèka kabidhin kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Fatihah pertama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Can orèng, "Aku, mè' pas Allah èfatihai ta'?" Jhâ' biyasana ila hadratin Nabiyil Mustafa, biyasana ka Nabi Muhammad Fatihana. Ma' pas Allah èfatihai. Ta' paghi' ngoca', "Sapa sè adhâbu Fatihah?" "Ya Allah." "Ya bâgi ka sè andi' ghâllu, buru hukum ka sè laèn." Nèka nyamana orèng ta' onèng napa. Dâri ka'dinto ngèrèng lembaga pendidikan ka'dinto para rabu, terrossaghi, lestarikan, dukung, malar moghâ dhâr sajâna barokah. Malar moghâ dhâr rajâ manfaat. Amin. Pas bân taon bâdâ imtihanan. Bhender? Enga' mangkèn nèka. Imtihanan. Jhâ' pon rèng compo', imtihan panèka acara nga'-bhunga'na morèd, kèng sasossana wali morèd. Mon ta' imtihanan, sangona 10.000 cokop. Kèng mon bâdâ imtihanan, 50.000 ta' cokop. Mon terro cokop, 100 bân pentol embu'en. Imtihanna 10 arè kalè 100, berarti 1 juta. Sombhângnga 300, ghi' bânnya' ta' majâr. Ghânèka nyamana dhunnya terbalik. Sè ta' majâr biyasana bânnè sè mèskèn, sè dhi'-andi', polana rèng andi' nèka ènthèng. Mon sè ta' andi' nyèmpen, rajâ todhusa, majâr kaadâ', bâdâ. Kèng mon sè andi' bâ ngoca', mator ka Ustad Sulaiman, "Kè Sulaiman, dhigghâl jhâ' sasossa, mon korang ngabâlâ ka ghulâ." Iyâ, mon korang ngabâlâ. Ternyata can Kè Sulaiman ta' korang, iyâ tolos ta' nyombhâng. Oh, jhâ' imtihanna rajâ masa' ta' hasèl, Kè Musleh. È dimma bâdâ imtihan hasèl? Adâ'. Anèka nè, è adâ' nè. Sè è adâ'na ghulâ nè. Alhamdulillah, anèka. Du'aaghi dhâr dhâddhi ulama-ulama rajâ ghulâ. Pamimpin-pamimpin ommat. Sampèyan ngoca', "Dhu, ta' kèra Kè Musleh. Dhu, jhâ' ana'na ghulâ ma' dhâddhiyâ pamimpin." Oh, ta' mèkkèr, ma'. Allah mon la kadhung aparènga pangkat ka sèttong orèng, ka'dinto ta' mandeng jhâ' pottrana pasèra. Seluruh manusia ka'dinto punya harapan. Harapan apa? "Yajuzu lil insani ayyakuna qutba zamanihi wa fir'auna zamanihi." Manusia itu setiap saat punya kesempatan untuk menjadi wali dan punya kesempatan untuk menjadi Fir'aun. Dhâddhi Fir'aun ghi' ta' notop. Sèra Fir'aun nèka? Mon arè' aberri'-berri' ompama, aberri' ka madrasah, aghâbây du kellas. Pas ternyata para rabu, pas ternyata bâdâ pangaterro, ka'dinto ta' kasokanè sareng pangasuh, pangoca', "Kabâlâ ka pangasuh, yâ." Kellas ro dhi dâjâ mon ta' engko', ta' bisa. Mon bânnè engko', nah, iyâ. Engko'. Enga' acara mangkèn nèka bânnè ollèna engko', tapè ollèna kami, bukan ollèna ana, tapè ollèna nahnu. Padâ bân masjid. Nih, masjid nih. Can masjid. Ancan peddhina. Mon bânnè engko', ta' kèra dhâddhi masjid. Ancan semmèn, makè engko'. Ancan bâlikker, abâ' engko' la kaloppa'a. Ancan tokang, sapa sè masang mon dâ' engko'? Imtihan jhughân sapanèka. Kèyaè, pangasuh, panèka namong nyeppowèn sè ajhung-rojhung masyarakat. Nèka ghulâ nèka apidato, mon tadâ' sampèyan, ta' bisa bânnè apidato, nyam-ngaranyam. Anapa acara ma' ta' èmolaè polè ghellâ'? Dâ' orèngnga. Apidato ka korsè ma' nyarè lako. Ta' rèng Cangkolang ka Kèyaè Izzuddin, ta' ènggi? Ghuruna sampèyan. Pas kèyaèna apidato ka korsè, ma' nyarè lako, moro ka dâlemma. Bhidhâ bâdâ orèng. Lerres? Ghulâ tanya ka sampèyan, siap mendukung lembaga pendidikan kanto? Siap? Mandhâr molja'a pottrana. Mandhâr molja'a pottrana. Sip, pokokna amin ghâllu, mo-tomo ghu'-lagghu'. Nomer dua, jhâu-jhâu dâri masjid. Masjid nèka ponapa ènggi? Setroma dhisa. Dhâddhi, mon dhisa Robatal nèka bânnya' masjid, bânnya' mosolla, bânnya' tempat ibadah, setrom rajâ. Kan bâdâ dhâbu, "Alladzi barakna haulahu." Ènggi kan? Nèng ayat dulu. Jadi sekitar itu, sekitar masjid diberkahi. Nèka barokah, kennengnganna. Barokah kabbhi. Semma' ka masjid. Kèng masjid nèka, jhâ' rèng setrom para rabu, rajâ cobâna. Lan-jhâlânan adârâ' sampè' ngabi' 7 kilo, kowat. Ka masjid 100 meter, ta' kowat. Biyasalah. Tennang biyasa. Jum'atan, aro sè èbahas adânna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan bârâmpa ro kana'? Pertama, tennang ghâllu. Aroko' polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan bârâmpa ro kana'? Adzan kedua, sapa imamma? Kèyaè anu. Abit roh. Ghi' nges-merengnges biyasana ana' ya. Iyâ, bhender, bhender, bhender. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Bânnya'. Dina la. Jhâ' bânnè kanto malolo, mangkè compo' padâ. Mangkana ghulâ mator, mon bâdâ orèng berangkat ka Mekkah, orèng Robatal berangkat ka Mekkah, 15 arè, 40 arè, ternyata nèng è Masjidil Haram bhâjheng, è Masjid Nabawi bhâjheng, orèngnga segghut i'tikaf. Ghi? Ghulâ ta' mengucapkan itu luar biasa. Mon can ghulâ, sabiyasa. Ma' sabiyasa, Kè Musleh, jhâ' bhâjheng è Masjidil Haram. Patot jhâ' bhâjhengnga, ghânjhârânna 100.000. Masjid Nabawi 1.000. È dâlem bâdâ Ka'bah, è dâlem bâdâ Raudhah. Bhâjheng. Mon è kanto, dhu jhâ' 27 ta' nemmo ongghâ. Bhender? Adâ' Raudhana, è dimma? Adâ' Ka'bana. Wa' sè bâdâ ghun paimaman, tempat orèng maca khotbah, ghâru sè bâdâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng Robatal bhâjheng asholat berjamaah bâdâ è masjid, berarti ka'dinto adalah manusia luar biasa. Sip. Mon bâdâ orèng pangajiân ra'-tèra', pas bhâjheng, kompak, sampak, jârèya biyasa. Kèng mon dhuk-leddhuk nga' nèka, paghi' entar ka pangajiân berarti luar biasa. Paham? Orèng lakè' lambâ', jârèya nyamana biyasa. Kèng mon orèng binè' lambâ', jârèya luar biasa. Orèng binè' cerrè' biyasa. Orèng lakè' cerrè' ajâ nyamana cè' ta' biyasana. Orèng lakè' nèka mon mèkkèr ngangghuy akal, ghi. Makabina ana' korang sataon. Arè biyasana sè ghâridhu binè'an. Bhender? Arè onjhângnga bârâmpa. Apa jâ ghi' korang sataon? Bo, ko' ghi' mellèya bâddhâna berkat enga' apa? Jhâjhân enga' apa? È kèyaèna èberri'na berkat apa? Ghâridhu. Paghi' tambâi polè mon binè'an, saragamma enga' apa? Ya. Padâ, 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 padâ. Ko' ghi' mellèya jilbab ka Sorbhâjâ, bi' engko' sataretanan, pong-pong rèya perkawinan pertama, ta' gung-tanggung, èmellèyaghi merek Si Sesa. Ya. Sè arghâ 1,5 juta. Ya. Sè lakè' Gajah Duduk. Sè lakè' pangoca' dhâ' iyâ, "Dhu apa ma' èpèkkèr satèya?" Dan sè lakè', "Dhu jâ ghi' korang sataon, bilâ la dâpa' nemmo." Arè mon rèng lakè' rè, "Bilâ la dâpa' nemmo." Iyâ mon dâpa' kodhu nemmo. Rèng binè' andi' pèssè 1 juta, 200.000 èlang, karèna karè 800. Sè èpèkkèr sè 200, oh. Jhâ' sakènga ta' èlang. Ghenna'. Ya. Mon lakè'an, andi' pèssè 1 juta, èlang 600, karèna karè 400. Pangoca', "Yâ, ghi' ghâdhâ yâ, karè 400." Sè 600 jârèya mon la èlang la kèng bânnè bâgiyân. Ghu'-lagghu' mon sehat ghi' nemmo polè. Arè, mon rèng lakè'. Bhender? Tennang, mon rèng lakè' jhât hebat akalla. Kan segghut ngal-ngakalè. Mon rèng binè' parasaan malolo. Sè lakè' temmo nyambi mobil, akalambhiyân mapan, sarong mapan, takerjhât la, dâ' emma'. Ya. Jhâ' rèng tadâ' onjhângan mapan dâssa, dâ' emma'. Makè ghulâ insyaallah berkat è congngo', tako' dhâ-padâ bân malem. Mon dhâ-padâ bân malem berarti ollèna ghâbây dhibi'. Asli. Binè'an, perasaan, perasa. Dhâri ka'dinto, torè, è masjid nèka SCN, malar moghâ makmur masjid nèka, amin. Makmur salat berjamaah, amin. Pengajian Quran jhughân bânnya' ka'dinto, amin. Kèng pasabbhâr, kè. Ghuru ngajhi mangkèn ta' padâ bân lambâ'. Mon lambâ', santrè adântè' kèyaè. Ghi' ta' maghrib dâteng, pon. Bhender? Dâpa' la. Nganu napa? Ngèssè'è jeddhingnga kèyaèna. Masjid èssè'è. Napa polè? Sapowan è adâ'na masjid, bersè. Kèng mon samangkèn, kèyaèna sampè' para' maghrib tè'-dântè'an, na'-kana' ghi' dâ' sè dâteng. Kadhung dâteng bânnè ghun nyambi Qur'an, nyambi pentol, nyambi sempol, èbâddhâi plastik. Pentol èkakan, sempol èkakan, plastikka èbuwâng. Èbuwâng dâ' emma? È adâ'na masjid. Sè asapowan, kèyaèna. Ah, arè nyamana kid zaman now. Ah. Lesso. Bhender. Bâdâ tadâ'? La biyasa bârâ' tèmor dâjâ lao' lènga' rèya. Tèghâl jhâ' bu' ka sambu', kèyaè, pajhât la sapanèka ampon. Na'-kana' mangkèn nèka morèd, nè'-kènè' orèngnga, kèng jâ-rajâ akalla. Makè ustad nè dâng-bâdâng. Eppa' nè dâng-bâdâng, bhender? Ana'na la biyasa maèn media sosial, eppa'na SMS ghi' ta' tao. Ngèro aghellâ'ân, no. Bahaya rèya. Arè, lo, jhâ' arasol. Dina, jhâ' lo-panglo, malè tao, jhâ' ana'na kadhâriyâ. Ghulâ la kèyaè, sebbhut kèyaè. Arè, ghi' dâ' arghâna na'-kana'. Apa polè ghun ustad sè asaragam. Betul, èko tadâ'. Pagghun èdhâng-bâdhâng bi' na'-kana'. Jhâ' mè-rammè kana', pagghun ngoca'. Jhâ' mè-rammè can kana'. Iyut, jhâ' mè-rammè can kana', pagghun rammè. Eppa'na bân embu'na ta' tao, jhâ'. Biyasa. Ngaghi' buru. Bâdâ bu'-tabu' maca tasrifan. Bâdâ tasrif, ghi. Sepal. Morèd kanto. Enjâ' ra ongghuwân kana'. Allah. Tepuk tangan untuk santri sini. Amin. Yah, makè sè ta' apal noro' akopa' kèya. He, kèng mon ana'na sampèyan budhu jhâ' ca'-koca'è ghi, Bu, ghi. Du'aaghi bhâi. Hi, ta' osa dâ' iyâ. Huh, ma' cè' budhuna. Huh, ma' cè' gendhengnga. Wa' sapopona ngènèng Bintang Pelajar, bân ghun Bintang Kejora. Angghep Lesti. Ma' cè' budhuna. Budhu bân, gendheng bân. Tako' ana'na pas ngoca', "Maghi bâ'na." Ana' nèka budhu, dhâng-kadhâng pajhât lebbi bhidhâ budhu. Jhâ' nyala'aghi malolo. Ini bayang-bayang kita loh, Pak, Bu. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj?" Bagaimana bayang-bayang itu diharap menjadi lurus bila kayunya yang menyebabkan bayang-bayang itu bengkok? Ta' bisa. Can na'-kana' mangkèn, nonsen. Kalam fadhi, omong kosong. Bener. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Kecuali kèng èjhuwâlâ ka pasar. Jelas, ghi? Pokol 4 ngghi lebbi, ghi. Ta' bhâjâng asar, ghi. Mapan ma' teggol, ma' napa la. Ta' bhâjâng sampèyan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Iyâ, jhâ' rèng malem, yâ. Dina ghu' lagghu' bhâi. Dina pidato dhibi' la. Ko' molè. Kaulâ andi' kolom maghrib langsung marèn. Lar moghâ rajâ manfaat. Rajâ barokana. Abâs madrasana, jhâ' ngoca' amin. Abâs. Torè bâca'è du'a. Ayo. Hadhihid dar. Ayo. Marè ngoca' opak. Hadhihid dar. Darullah. Wa fiha ibadullah. Ammirha. Ya Rabb. Bijahika. Ya Rasulullah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. La tao, kan? Morèd kadhâriyâ. Hèlap, nè. Hèlap. Saka'dinto pamator, korang bân lanjhâng. Langsung du'a ini. Oh, iyâ, ayo. Pompong èsoro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi.